Hoa here mā, nō nā poro e hā o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I te aoraʻi o te faʻatereraʻa fenua, ʻua ʻōpuahia e fārerei te au pupu FRAPP e te faʻatereraʻa hau nō te ʻohipa i teie poʻipoʻi nei, nō teie roa nei avatea nā pae e piti i te fārereiraʻa, nō te tuatāpapa i te parau o te mau rave ʻohipa nō te fare Tauhiti Nui. ʻUa tae mai te manureva ʻāpī a te taiete Air Moana, topahia te iʻoa Poehere, te toruraʻa teie o te manureva, faʻanahoraʻa pāpū tei ravehia nō te haʻamaitaʻi i te mau rereraʻa manureva i roto i te mau motu. I teie atoʻa pō e haere roa tātou i te ʻāua tiare nō te fare ʻoire nō Pīraʻe, nō teie māʻitiraʻa pūrotu hāviti roa aʻe nō Tahiti, 10 atoʻa ra pōtiʻi teie e tataʻu nei, nō te haru i te pera paio, ʻo Naya Bennett tō mātou tei tonohia atu. ʻUa ineine ʻo Tino TV nō te fāriʻi i tāna mau manihini, ʻo ʻoe iho ā rā i te huiraʻatira, mai te hora 9 i te poʻipoʻi e tae atu i te hora 2 i te avatea, e aha te tereraʻa ʻohipa faʻanahohia nō ananahi, haʻapāpūraʻa i te pae hopeʻa o teie veʻa. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, i te pae nō te oraraʻa tōtiare, teie iho ā rā ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa tei tuʻuhia i te Monirē, e ʻite mai tātou nō teie noa avatea te tupuraʻa te mau fārereiraʻa i rotopū i te feiā rave ʻohipa a te fare Tauhiti Nui, tāʻatihia i te au pupu FRAPP, e te faʻatereraʻa hau a Vanina Corolla, tuatāpaparaʻa nō niʻa i nā 15 aniraʻa, te uiraʻa rā e fifi ānei te mau rereraʻa manureva, pāhonoraʻa tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Mata Ihoraʻi e ʻo Laure Philibert. Maʻiri te hora 3, eia mai nā tiʻa e toru o te FRAPP, o te fare Tauhiti Nui, ʻāpeʻehia e te pāpaʻi parau rahi, Jean-Paul Urima, e te toeʻa o te tōmite arataʻi i teie au pupu. Nō Toʻarere, ʻaita atu e manaʻo. Tē horuhoru nei te ʻāʻau, ʻaita atoʻa vau e taʻa nō te mea, te mea mātāmua teie nō mātou nō te haere fārerei i te tiʻaturi tē vai ra, teie nei rā, tei roto hoʻi i te ʻaita uiraʻa i te faʻatereraʻa fenua. 15 rahi aniraʻa, hiʻoraʻa i te moni papa, te ʻaufauraʻa atoʻa ra i te mau hora hau, mau aniraʻa faufaʻa. ʻUa ʻite rātou e aha te mea e tupu ra, mau matahiti atoʻa, mau taime atoʻa, ʻite rātou te mau taeaʻe tō mātou e tiʻa ra i te maororaʻa pō. E rave ra te mau faʻanahoraʻa nō te haʻamanuiaraʻa te mau tāpura ʻohipa, ʻia ʻore te hōʻē fifi e tupu. Tē ʻite ra mātou ē, tē pāturu mai ra rātou i te faʻanahoraʻa, tāʻu hinaʻaro ra e hiʻo, tō tātou paʻi faʻatereraʻa o te hau fenua, nāhea tā rātou hiʻoraʻa te faʻanahoraʻa. I roto atu nei, ʻua ineine tō te fenua i te fāriʻiraʻa i teie au pupu, pō tāpati nei te tuiraʻa pō e mana atu ai teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, ʻia ʻore te mau manaʻo e tumu. Tāpiri atoʻa mai ai teie faʻaearaʻa ʻohipa tāʻotiʻa-ʻore-hia, mai roto mai te mau piha a te hau, e haʻamata atoʻa i teie Monirē nei. Terā, e taui roa tā tātou tumu parau, inaha i muri aʻe e ono matahiti, ʻua manuia te ʻōpuaraʻa a te fare maʻi nō Taʻaone, nō niʻa i teie mātini ʻoia te PET scan ʻia parauhia, e mātini teie nō te rapaʻau rū i te feiā ʻo tei roʻohia i te maʻi māriri ʻaitaʻata, teie mai te mau tātararaʻa a Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. I niʻa i te mau hōhoʻa i patahia i te PET scan, hōʻē ia taʻata tei hiʻopoʻahia. E ʻite maitaʻi ʻoe i te rāʻau i pātiahia i roto i tōna tino, e mau i niʻa i te aveave o te maʻi māriri ʻaitaʻata. I ʻō nei ʻua purapura te tahi vāhi i roto i te ivi tua o teie taʻata. Tāpaʻo faʻaʻite ʻua hoʻi mai te maʻi. Te ʻohipa a te PET scan e pata te hōhoʻa o te mau ʻati hōhoʻa i roto i te tino, mea pāpū maitaʻi. ʻA piti hepetoma teie nei, 40 feiā maʻi ʻo tei hiʻopoʻahia e teie mātini rapaʻauraʻa ʻātōmī, te PET scan ia. E ʻite maitaʻihia te mero i maʻihia noa atu mea huʻa roa, eʻita te IRM e ʻite i terā faito maʻi naʻinaʻi roa. Te PET scan rā, ʻoia ia e mātini hau atu i te maitaʻi, e nehenehe e rapaʻau pāpū e ʻoiʻoi maitaʻi te feiā maʻi. Du diagnostic. Ananahi, ʻia mau te cyclotron, te tahi rāveʻa tāpiri i teie PET scan, nehenehe e faʻaʻano i te mau maʻi māriri ʻaitaʻata atoʻa. Mātini teie e faʻaʻohipa atoʻa nei te huʻahuʻa ʻātōmī, nāna e hāmani te rāʻau tano nō te haʻapurapura te aveave o te tahi atu mau maʻi māriri ʻaitaʻata. Matahiti i muri ia, i te reo o Moetai Brotherson, e tae mai hōʻē cyclotron ʻāpī i te fenua mai Europa mai. Tē tūtava nei te peretiteni e ʻiriti i te rapaʻauraʻa i tō tātou nau taeaʻe nō te moana a Pātitifā. ʻAita atoʻa tā rātou te rāveʻa. Nehenehe ia rātou e haere mai iō tātou nei nō te rapaʻauraʻa, mea ʻaufau. E tē vai ra teie mau maʻi i te fenua Marite, ʻIa faʻaau tātou te tārifa nō te rapaʻauraʻa te mau maʻi māriri ʻaitaʻata i ō rātou e i ō tātou, mea tīraro roa tātou. Nehenehe ia rātou haere mai. ʻA tīaʻi noa atu ai te taeraʻa mai te cyclotron, 400 taʻata tā te mātini TEPSCAN e nehenehe e hiʻopoʻa i te matahiti. Mai Pīraʻe, haere roa tātou i Faʻaʻā, e mai tei faʻaarahia atu i napō nei, ʻua rau, ʻua tau te manureva ʻāpī a te taiete Air Moana, te toruraʻa teie inaha ʻaita atu e fā, nō roto mai i te taiete, te haʻamaitaʻiraʻa i te mau rereraʻa manureva, nā roto i te mau motu nō te huti i te mau horopātete, ʻo Tanaia Bennett e ʻo Liora Bonique haere roa atu e hiʻo mai nō tātou. Tumu parau rā teie faʻaineinehia mai e Tauhiti Taunia Musan. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. ʻIa au i te faʻanahoraʻa māʻohi, pāpetitohia ʻo Poihere nō te haʻamaitaʻi i tōna puʻe taufaʻa ʻohiparaʻa, nā hōʻē taʻata tei ʻāmui atu nō teie ʻōroʻa, teie te toruraʻa o te manureva faʻaʻohipahia e Air Moana i Pōrīnetia nei. Nos deux premiers appareils, c'était des avions que nous avions. ʻUa hōroʻa tārahuhia e piti manureva, teie te toru o te manureva, e ʻo tā mātou i hoʻo roa mai. Hau roa atu teie, tē faʻaʻohipa nei te mau rāveʻa nō teie tau tūraʻihia e te mātini piʻihia XT. ʻAita i ʻamu rahi nei te mōrī e mea tāpeʻa maoro atoʻa. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei mātou i te mea atoʻa hoʻi, ʻua haʻamaraʻa atoʻa mātou i te fāito o te mau pārahiraʻa. Nā roto i tōna faʻaʻohiparaʻa, 20 rave ʻohipa ʻāpī tei tihepuhia i niʻa i te manureva e i roto i te mau piha ʻohipa. Te nūnaʻa nō Huahine e fakarava tā Poihere e tāvini atoʻa atu, e iva atu ra ia motu, i reira te mau manureva Air Moana e tau atu, te fā te taiete, ʻia uta 70.000 rātere hau i te matahiti hōʻē. On est toujours très heureux d'avoir plus de lignes, plus de... Mea ʻoaʻoa roa nō mātou i te ʻiteraʻa e te maraʻa nei te mau rereraʻa e te mau taiete e ʻohipa ra i ʻō nei. Nā roto i te mau paturaʻa o teie matahiti i muri, e maraʻa atoʻa te rahiraʻa manureva e roaʻa i te fāriʻi i te tahua tauraʻa manureva. E maha manureva ATR tē fāriʻihia i te hopeʻa matahiti i muri nei. ʻA tīaʻi noa atu ʻia tae mai tāna ana e piti manureva ʻāpī i te matahiti i muri nei. E haʻamata ʻo Poihere i tāna mau rereraʻa i te mahana mātāmua nō Tiurai. Terā i te tahua, i te tauraʻa manureva noa nō Faʻaʻā, i napō nei, ʻua ʻāvari atoʻahia te hōʻē manureva ʻāpī a te nuʻu nō te reva, ʻoia te Falcon 50 Triton, tei niʻa atu tōna pūai ʻia faʻaauhia i te manureva Guardian, tōna teitei, tōna fāito, nā reira atoʻa i tōna rarahi, faʻaʻohipahia nō te hiʻopoʻa, e nō te pāruru i tō tātou nei fenua, te mau ʻōtiʻa moana iho ā rā, e mauhia ra e Pōrīnetia, e hoʻi mai ra tātou i niʻa i teie ʻōroʻa tei ravehia nō te faʻahanahana i te 40raʻa o te matahiti o te Guardian, Hotuariʻi Colombani, tō mātou tei tonohia atu i roto i teie ʻōroʻa. I napō nei, ʻua ʻāvarihia te manureva ʻāpī piʻihia Falcon Triton i te tahua tauraʻa manureva a te nuʻu i Faʻaʻā. E manureva fāito ʻāpī nō teie tau, e faʻaʻohipahia nō te ārairaʻa i tō tātou mau ʻōtiʻa moana nei. Ouais, donc on est très fiers d'avoir ʻOaʻoa rahi te fāriʻiraʻa i teie manureva fāito Triton, tei tae mai i te ʻāvaʻe ʻēperēra, e ʻo tei faʻaʻohipahia i te ʻāvaʻe tiunu, nehenehe ʻōna e rere vitiviti atu ā, e rere ātea atoʻa. Vole plus longtemps. Pāpetitohia Manu ʻAito, hau aʻe i te maitaʻi i te mau manureva i faʻaʻohipa noa hia na, nāna ia e mono mai i te manureva Guardian. E mau mauhaʻa hau aʻe i te faʻahiahia tē vai nei i niʻa iho, mai te niuniu arataʻi, e nehenehe e ʻite ātea i te ao, e i roto atoʻa i te pōiri. Enfin, l'autre grand changement, c'est sa boule optronique. Te tahi atoʻa ʻohipa faʻahiahia, teie nei ia mātini i raro aʻe i te manureva, e nuʻuraʻa rahi teie. E nehenehe ʻōna e hiʻo ātea, e hiʻoraʻa, e ʻite ʻoiʻoi mātou, mai te mea ʻua taʻahuri hōʻē poti, e te reira i te fāito pae e tae atu 6 maire i te ātea, e faʻaʻōhie teie mātini i tā mātou ʻohipa māʻimiraʻa. C'est un vrai game changer pour nous en Polynésie. E faʻaʻohipahia teie manureva e tae atu i te matahiti 2030, e riro atoʻa te tahi ā manureva hau atu i te faʻahiahia i te tae mai i te fenua nei. E faʻaʻohipahia teie manureva i roto i te mau arataʻiraʻa a te nuʻu, mai te ārairaʻa i te mau ʻati huru rau, e ārairaʻa i te fenua nei, i niʻa i te tai, e i niʻa atoʻa i te fenua. Mai Faʻaʻā, haere roa tātou i te ʻāua tiare nō te fare ʻoire nō Pīraʻe, i roto i teie māʻitiraʻa purotu hāviti roa aʻe nō Tahiti, 10 rahiraʻa pōtiʻi teie e tītau ra i te tiʻaraʻa mātāmua, te uiraʻa ra nā vai e mono ia Temanava Domingo, nō reira e haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Naya Bennett. Naya, mai te mea tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa, e aha te mea e nehenehe e parau i teie taime? ʻIa ora na Hemanu, ʻia ora na atoʻa te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua, terā hoʻi te uiraʻa i teie pō, ʻo vai te mono atu ia Temanava Domingo. ʻĀruʻe riʻi tātou i te hora 11 i te pō tātou e pāpū roa ai, tē tano ra e parau i teie taime, mai tāʻu i faʻahiti ra ʻoe nei, 10 atoʻa rā purotu tē tataʻu atu nō te tāmata e haru mai i teie tiʻaraʻa, teie perapaio, mau purotu mai te 18 o te matahiti, tae atu i te 30 o te matahiti, ʻa tahi nei matahiti e, ʻa fāriʻihia ai te hōʻē vahine e 30 matahiti i roto i teie māʻitiraʻa. Taʻa ʻē noa atu te parau o te fāito matahiti, ʻa tahi nei atoʻa ia, ʻa faʻatupuhia i te māʻitiraʻa Miss Tahiti i roto i te ʻāua nō Pīraʻe, nō te mea mātau noa hia tātou i Papeʻete te reira ʻa tupu ai i teie matahiti, nō te mea ʻua tāfifi riʻi tō Papeʻete, i ʻō nei ia i Pīraʻe nei, faʻatupuhia ai teie ʻōroʻa māʻitiraʻa purotu Tahiti nō te matahiti 2025. I teie taime, ʻaita te mau taʻata i tomo atu ra i roto i teie ʻāua, tei roto noa rātou i te faʻaineineraʻa, i te fāriʻiraʻa hoʻi ia i te mau manihini, tē tano ra e parau i taiʻo anaʻe hia te mau, terā rahiraʻa mau ʻamuraʻa māʻa, tae noa atu te mau pārahiraʻa nā Tahiti, tei niʻa noa tātou i te fāito 2000 taʻata, tē riro i te fāriʻi i teie pō, tē haere mai e mātaʻitaʻi i teie faʻanahoraʻa, tē haʻapuroro atoʻahia, taʻa ʻē noa atu i te reira, te tahi noa nūmera nā tātou nō teie pō. Te tumu parau atoʻa i māʻitihia nō teie māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi Time Machine, teie ia mai te huru hōʻē mātini nō te hoʻi faʻahou i te tau tahito e nuʻumarū noa atu ai e tae mai i teie tau, e tō ananahi atu. Terā riʻi te tumu parau i māʻitihia e rātou. I te pae o te māʻitiraʻa e te mau nūmera nō te mau purotu, ʻua tātuhaʻahia e maha tuhaʻa, te tuhaʻa mātāmua, te parau ia o te māʻitiraʻa nā niʻa i te parauparau ʻāfaʻifaʻi, te piti, te parau ia o te uiuiraʻa i au te ʻite o te mau purotu, te toru, te parauparauraʻa ia i mua i te tōmite, tō rātou ʻaravihi, tō rātou ʻōhie i te parauparauraʻa, e tae noa atu te tuhaʻa maha, teie ia tuhaʻa hopeʻa, teie ia māʻitiraʻa nō teie pō, e te mau nūmera e roaʻa, tei niʻa ia i te fāito 30 i niʻa i te hānere o te taʻatoʻaraʻa o te nūmera tātaʻitahi i au te mau purotu nō te matahiti. Terā noa e te tahi mau nūmera, te tumu parau, e tano e faʻahiti i teie pō e Haimanu, e tīaʻi hoʻi tātou hora 11 i teie pō tātou e pāpū roa ai, ʻo vai te mono ia Temanava Domingo. Māuruuru maitaʻi e Naya Bennett nō teie mau haʻapāpūraʻa, tae noa atu ia Jeanne Tinorua i muri i te mātini tāviri hōhoʻa. Tōna auraʻa i teie pō tātou e ʻite ai e nā vai e mono ia Temanava Domingo. Terā hoʻi mau, ʻua tae atoʻa tātou i te taime nō te ʻiriti i tā tātou nei ʻapi, Heiva Tūʻaro nō Pātitifa. E tau mahana noa teie e toe ra, ʻua haʻamata te Heiva Tūʻaro i teie ra pō, e tāpeʻa mai tātou i te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, e ʻite mai tātou ʻua ineine hope roa tō tātou mau ʻaito taureʻa nō Tahiti, rātou tei fārereihia atu e tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Oriano Tefau, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e tō ʻoutou tāvini. E vaʻu rātou i roto i te pupu, e maha tamāhine e e maha tamāroa, nō te mau taureʻa tamāhine ʻo Mahinetea Tavanaʻe, ʻaito tamāhine tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua i te matahiti 2023 i roto i te Heiva Tūʻaro nō Pātitifa nō Toromona. ʻĀreʻa rā nō te mau taureʻa tamāroa ʻo Keoni Salmon, ʻoia te ʻaito pāutuutu roa aʻe, nā teie noa mau tino e haʻapāpū ra ē ʻua ineine ʻo Tahiti. Mahinetea, donc, qui a quand même joué à Tahiti, puis qui est parti. E ʻite mai ʻoe, mai Tahiti tōna haʻutiraʻa e reva roa atu i Marite, mā te rave atoʻa i tāna haʻapiʻiraʻa. Nō teie rā mau fārereiraʻa, ʻo ʻoia te raʻatira, pāpū maitaʻi i niʻa i tōna tiʻaraʻa. Nō te mau tamāroa rā, nā Keoni ia. C'est Keoni Salmon. Teie te hepetoma maitaʻi roa nō ʻite mea tāhōʻē rātou. ʻAita rātou mātau maitaʻi ia rātou iho. ʻIa ora rātou roto hōʻē piha neʻineʻi roa, ʻua rātou faʻaʻāfaro te mau mea e tītauhia e faʻaʻāfaro, e faʻaʻāfaro teie i niʻa i te tahua ʻaro. E ʻere i te hopoiʻa nei nō te tōmite i te haʻamauraʻa i teie pupu taureʻa. 19 haere atu e 23 matahiti, taʻa fifi i te haʻamataraʻa, terā rā te vāhi faʻahiahia, e manaʻo tāhōʻē tō teie nau taureʻa nō te tītau i te perapaio. Ben, ça va, on s'entend bien, mais Mea hōʻē maitaʻi mātou, tiʻaturi vau e matara maitaʻi teie pupu, nō te mea tei niʻa te faito. Mai te mea e tiʻaturi ʻoe, e upoʻotiʻa iho ā. On a quand même du niveau et il suffit d'avoir confiance en nous et puis voilà. Mahana piti i muri nei, e haʻamata ai tā rātou tataʻuraʻa, te fā o te tītauraʻa i te fetiʻa Pīrū, rāveʻa atoʻa nō te faʻaau atu i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, ʻo tē tupu i teie ʻāvaʻe Tētepa i te fenua Taina. Terā, mai te fenua Palau e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, ʻua ineine ʻo Tino TV i te fāriʻi ā ʻoe i te huiraʻatira, ʻoutou e hoa ra e tītau nei i te tōroʻa pāpaʻi veʻa, tāviri hōhoʻa haere roa i niʻa i te mau mātini, te haʻapaʻoraʻa i te mau pitopito e rau noa atu ā mau tiʻaraʻa, mau faʻaineineraʻa tei ravehia i teie mahana nei, nō te faʻahanahana i te 25raʻa o tōna matahiti, teie mai te tereraʻa ʻohipa nō ananahi, faʻaineinehia mai e Jeanne Tinorua e ʻo Désiré Teivao. Juste à côté du... T'as besoin d'un écran ? Mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, tō te mau rave ʻohipa nō Tino TV, te tōmite faʻatere, te feiā haʻapaʻo mātini ānei, tō te pū haʻaparareraʻa hōhoʻa, te mau pāpaʻi veʻa i te vai atu ra, rātou ʻo tei haʻa mai nō te faʻaineine i teie mahana taʻa ʻē, ʻia ʻite mataroa te huiraʻatira i te mau tōroʻa rau e vai ra i Tino TV nei. Tau hora noa teie e toe nei, ʻua ineine hope roa teie nei faʻanahoraʻa. Quand ils arrivent. I roto i teie piha rahi, ʻua tātuhaʻahia te ʻohipa, tē vai ra te faʻaʻiteʻiteraʻa mea nāhea te tereraʻa o te haruharuraʻa o te huru o te reva, te parau nō te tereraʻa ʻohipa o te faʻanahoraʻa mētā fenua, nāhea i te neraʻa i te mau hōhoʻa uira i te parau atoʻa nō te mau mātini nō te haʻapuroro tiʻa roa, e faʻaʻite atoʻahia mea nāhea i te faʻaʻohipa i te mau mātini tāviriraʻa hōhoʻa. Aérien, on va dire. Derrière, c'est juste. E faʻaʻite mātou i te mau mea atoʻa tā te taʻata e ʻore e ʻite i mua i tā rātou ʻāfata teata. Nāhea te mau hōhoʻa e tae roa ai i roto i te ʻāfata teata. Maoti te rēni tāpaʻo haʻapurororaʻa ʻo tē haere nā mua roa i te fenua Farāni, hoʻi mai atu ai i te fenua nei, nō te haʻapārare atu ai nā niʻa i te taoʻa peʻutari TNT. ʻUa ineine mātou nō te ʻōpere i teie mau ʻite i te huiraʻatira. Comment TNT TV fonctionne. ʻA 25 matahiti i teie nei, tō Tino TV haʻamauraʻahia. Tē vai ra vetahi ʻo tei faʻaruʻe mai, vetahi ʻo tei faʻaea mai, e ʻo tei ora i te mau tauiuiraʻa i tupu. Depuis 2000. Mai te matahiti 2000 i tōʻu haʻamataraʻa i Tino TV, ʻua ora vau i te nuʻuraʻa o teie nei ʻāfata teata. Mea faʻahiahia roa nō mātou i te faʻaʻiteraʻa i tā mātou ʻohipa e te mau rāveʻa nō teie tau ʻo tē faʻaʻohipahia nei. La technologie qu'on a. Hora 9 i te poʻipoʻi e fāriʻihia ʻoutou i te pū ʻohipa Tino TV e vai ra i te Mission i Papeʻete. Rau te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia, nā reira atoʻa i te tahi mau taoʻa ʻōpere nā ʻoutou. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Laurence Françoise, e fārerei ā tātou ananahi pō, te poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.